A bawl zo lo mi kiom lo, a bawl zo lo lungsim bek om hi. Leitungah mihing khat a i piang a i pansa ngaihsutna lungsim le ci le sa pumpi khat tawh a kinungta hi a, na khat sil khat i sep ding i bawl ding ta ciangin i lungsim a zawngkhal a hileh i pumpi zong thanem ngei hi. Tua hi ta zin a khatna ah ei le ei i lungsim a kicen a i thei ding thupi penpen hi. I tupna khat, i ngimna khat tungah i kalsuanin i sep i bawl nate ah koima i up sile zong ei le ei kium ding. Bang dih hai cileh nang na lungkia na pua den kha a hileh na nua ah na innkuanpi nih na ngaite om lai hi. Tua hi ta zin hamsa i sah na khat sil khat i tuah ta ciang i bawl zo lo tata mah ahi sileh i bawl ngaina i vet lo a, ei le ei kinuaidawh tia vai. Tuni tutan dong i sep zo i bawl zo nate kinuaidawh tia vai cileh i lungsim in bawl zo vang, sem zo vang cihnate mah kigual zo ahi a, khavei takin i lungsim ah bawl zo si vang, sem zo si vang i cite i bawl zo lo ahi bo hi. Tua hi zin a bawl zo lo mi kiom lo, a bawl zo lo lungsim bek om hi. Hello, gambu bang zo tate, zingpha sunpha tapa tawh ang khut sa ning. Kei ka min Tang Thang Kap Lam Cin. Lungdam. Ka nam khantona ding ka sep thei khamkham sem va.